Kardom akhai ante nangli Karbi Anglong News aphan jola Rahul Rongpi pu alam ke aputhak nangli ahin pen angton alam nangthanpon ik tha. Oh, kechengsi ke nangliphan ta kardom nangpajirlo de ho. Alam athepi ke lalo, patumi lo heyo. Patumi lo. Amat neliphan ta menmen birta nanglelo. La Rahul Rongpi alam ke abang birta nanglelo, lapen nangle pen nelitum abang ta menmen dunphitlo he. Dunphitlo, hadak thekdam longlo. Lapen dak langdamlo. Lapen hadak chingki chethan longlo. Hadak kebiponvek ahem atum pen. Kecheng ke la amen, dak arong amen lapen hadak amen kethan paklar nangkok bok di. Lasi. Jasemet ke dak Durong. Non kalitang Rahul Rongpi ahem ke Durong lo. Lower Amri. Lapen ke apo amen ke Sarthe Rongpi pu. Lapen ke latum asopo lapen asopi aphan jir chiklikli si ha roha. Kalpana Baruah pu ahem si lo pacharli aphan hadak si jir chiklikli hadak bidun ma he. Bidunlo lapen ke patumi ahin incident abang ke lalo, hadak abang jasemet ke latum kapaklang abang ke amethang suicide pusi paklanglo. Amethang kokthat chipidet pusi hadak paklanglo he. Kalpana Baruah lapen hadak asopo do. Joyanta Baruah pu. Lapen ke hadak angjirpi ta do mati di. Jir chiklikli si bidun mati. Lasi angjirpi abang ta kepu ke amethang suicide pulo he. Lasi tumi abang nelitum, tumi mane tove lo he, tove abang dam pen ke nelitum details lang hadak study lo. Lapen anut anut aphan nelitum ta arju tarliplo. Lapen ke jasemet ke suicide kali pu nelitum kipu dam abang lahenlo. Apinso, a-oso abang arta ningkan 14, 15 vet lang. Lan ta dolang. Lapen kacharli abang ta class 8 vet lang. Lapen ke latum kepaklang abang ke lam asavet. Mobile kachithi ajoine si latum suicide, lake lam kali mati. Mobile kachithi pen ke kosonsi inut apran chipipo, suicide haipo. Kali mati. Lasonsi latum paklang he, lasi nelitum arjuthu pamelo. Arjuthu pamelo, nangthan abang ke latum ke kaprek ke thangta lam paklangklelo. Amethang suicide det, nelitum thangta thekdunde. Lapen ke patumi abang ke hala kebipon ahem la asarpi inut do lapen asopo inut do. Laso family along ke latum banghini vet si do pu. Latum abang Nagaon damjui pusi pu. La arni katam por 5, 4 apor si Nagaon damjui pu le he. Nagaon damjui along ke dak abang ke osomar atum aphan si bigyan kok pusi lam paklanglo. Seta ke lapu hala angjirpi aphan karju ahut ke latum Nagaon damde sek ta ave pusi pu. Lapen ke halatum abang ta Nagaon ke nelitum ke tekangkoklo, osomar atum aphan ke pusi keningje, ladak abang atum confusion olang, mane chetonte lang. Lapen ke latum ke suicide pusi non anta puthiplo he. Lasi suicide pu ke lake nelitum ke lake tin un-e lapen kroisi un-e. Jasemet ke he. Apotsi tove abang lapulo, latum police atum vanglo, jatlo, lapen ke atum aphan investigation lason statement hayu enlo. Lapen ke dead body abang ke tove latum ha pasun, kesun tang he, la ari abang rotpet tu. Kesun tang, arum si close si, lason si dolo, lapen aphi magistrate abang si lahai otlo he. Ot pensi dead body abang ke ha postmortem aphan Nagaon civil pondetlo. La ponpe aphrang la hala Rahul Rongpi api apo atum ta nangchetongdunlo he. Tongdun si pon, palang et jala si Nagaon postmortem aphan pondetlo. Atove abang ke la nangdeng si chekak dak lo. Ante la alangli asarpi pen kechethan pon nangli along sitame paklang pon. Ante la alangli ke achor ke ave tanglo pu ahok ma te. Kemipi lo pusi chethan pon. O, laso abang klardak nangji ho, mane hala Rahul kethitang Rahul Rongpi ke asarpi abang ke avelo. Chevoi-etlo. Lapen non kedo ke asarbura chot lo. Lapen ketove hala ahemipi pu abang hedi. Labang ke laso ahem thotsi la asopo kebidun lo. Oh. Bang kethom lo pling he. Latum hem lok kebi ponsi bang kethom lo lapen laso asopo aphan abang ke ha Nagaon si pondet tong. Nagaon si pondetlo. Ladak ke la karlitang Rahul Rongpi pen la Angjirpi banghini si dodun chot lo. Tove hala neli Facebook page along paklang pon abang ke. Laso asopo ke ha Nagaon si ponthudet pu ajat lo he jo. Amatsi lalo anparke tove abang nangcherap nangchetudunlo la Nagaon KSA. Hala ke hai Kiron Ingti atum. Lapen ke hala MBBS dak Vothatlangso hala Terang sangho. Lahai atum jokja nelitum cherap chetudun pen hala magistrate atum pen chingki chethandunlo. Netum aphan properly, netum aphan investigation nangtum klem pakani, netum ahokpet akangsai long nangji pusi demand dunlo he. Lapen ke adap an abang ke netum kadokave chibirta pen netum pu lamhoi FIR abang toksi. Lamhoi abang epilo he. Lamhoi along kemention pon ke netum fully suspected lo lake suicide kali, lake murder pusi netum abang ke FIR along kemention pon he. Athe lake suicide kali pu athe ke hala karlitang Rahul Rongpi ke arta avepin lang, minor lang. Lapen ke alang amethang suicide ji pu lake matha, se matha un-e mati hodi. Ilitum nangli seta mathaji lake. Bihek ko ke lahai ke matha theji. Te laso alam ke aputhak nanglitum lamhoi kepi pon song ko-an abangsi cherap pon la nanglitum? La mo pen neli paklar thuthedet he. FIR kepi alongsi kacherapdun pu abang le he. Jasemet ke hala kethitang la Rahul Rongpi a-ik si FIR kepilo. Amat FIR koson son si itum tok nangji ma jani ma ke cherap chetolo he. Lasi hala a-guardian lo, a-ik si FIR pilo. Amat nelitum abang ke cherap chetudunlo he. Cherap chetudunlo. Lapen ke pamo OC sir abang ke FIR nanglengdunlo, lapen ke LP copy nangpidunlo. Lapen ke postmortem aphan hala dak abang ta birta longthulo non aphi pamo helang he. Birta nangpale ke non ene normal case pu asonte dak Nagaon alongsi PM report abang ke pidetpo pulo seta non laso a-case abang ke critical lo. Ladak kelang nangji investigation abang dopik lang. Keklem nges angdeng dolang. Karbi karbi mi lahai dolang pu alam he. Lasi hala dak OC sir pen danglok, la SP atum pen danglok hedi. Nangtum aphan properly investigation te nangklem pipo lapen ke nangtum ta satisfied nangji pu alam he. Lapen rat satisfied nangji lasi Guwahati ansi mane la PM report kepaklang aphan hadak ansi transfer thupo ta lasi within 10 days kalite 15 days angbong si la PM report abang ke nangpaklangpo pusi pu he. Ante laso alam ke a-case aputhak Karbi Anglong arat lapen kethe keding atum aphan sitame nangli ahin pen kopisi message pi ingtung? Oh, kechengsi neli kipu kangtung ma lalo. Kedamtang Sumila Ronghangpi ahut ta arji dingdelang. Ningkan isi hini vet lang jo. Ada kechelo. Lasi kedamtang ta penang an awareness ke pilo tema. Methang ongdung la plain area lo charli amen pen bang hem kebidun. Penang an chepon nangpo pu penang awareness pilo. Seta ke isi pudam he. Laso abang menmen ke khang un-e la. Menmen khang un-eji. Athe api apo atum, a guardian atum, a family atum ta asomar thek nangji pu aphan akamatha do mati. Laso asomar lo thekvek nangji pu akar-i do. Laso amen pensi angtan an tame latum nangbi nangkoklo. Nangkebi nangkok athe ke methang adim along mesen kacharli avarsai kave apot jasemet ke. Methang adim kacharli avarsai kave apot. Laso ajoine si bang asakor sali tame bidun nangkoklo. Asomar chinghon saide he. Asomar aso chinghon saide bonsitame sai jokje, jo, sai jokje si ha bang akengri an lo charli amen pen bidun nangkoklo. Sakor pen. Lasi jasemet ke mo pen neli pulo he. Methang adim kacharli kaduri, kacharli apong kememe. Konane adim ke a teacher bang, teacher lo, school lo mesen tahai po, seta hadak kelang ni thai do-olang, a development ave, ame lang ave, apirthe ingting siring. Hala he along ke kosonsi monit atum aphan lo kacharli along pulo tangke kaprek kaprek kathe-ang atovar ta do nangji mati. Lasi lason a case ke lake dukpik lang. La non tang ta phobom lang ilitum ke. Lasi system abang lake council pen lake larvek nangji. Lasi neli kejutsi mane la ilitum arat aphan kethan kangtung abang lalo. Lasi non kephotang adopiklo, lasi non kevangjilang arni abangke ilitum jong anle issue aphan, lo pacharli aphan ke-ar-ilo, seta un an ke bang ke, keche kepi ahem an ke bidundedet si kemeji la, lasi neli do-an arat aphan ta neli ahin pen choningrilo. Lasi non kedo an bang hem kaprek kaprek ha Bongali hem, Okhomia hem kebidun. Itum Karbi lo charli osomar atum aphan an ke methang adim kechevan-etji aphansi neli abang ke choningrilo athe mo sunglo, sunglo pulo tangke kadokave rat si sung nangveret titi. Lapen ke rat kesung alokot khei ta kanahok do. Non ta ko-an itum kanahok helang. Kali mati. Kalang. Lasi hem dokok, api apo along dokok pen akanghon, lapen ha bang along kedokok akanghon lake prek-olang. Lasi matha nangne, matha nangne je ne sopo aphan bang nenghon pi-uji pu matha nangne. Lapen tove hedi. Patove abang, hala Karlitang Rahul Rongpi apo. Asarbura lo he. Hadak kachingki kachethan dang, kachingki kachethan ason ho, hala dak, la Kalpana Barua, hadak ahem atum lo mati di. La-an si kaningje ho, hala Jayanta Barua abang ningje lo he. Neli ke la Rahul asarbura aphan pulo he, neli ke pu alangliphan Sarthe Rongpi pu la amen mati di. Sarthe Rongpi aphan pu alangliphan, alangli dak neli hem kevanglo pulo tangke neli inghonpik. Inghonpik lapen neli choi aban do-an ke alangliphan si pi-et titi. Lasi inghonpik seta lapu ke choi aban si kipi. Lapen ke hala akehai pu Sarthe Rongpi la Karlitang Rahul Rongpi asarbura abang chethakdunlo he. Ahok nenghonpik, choi pen aban ta nanglodun-o titi pu. Tove ne karjulong abang neli ta labang ning duk thupik khangjang lo. Methang akhei abang la-an lo, la-an angdeng lo. Bang pivok chuvok bang choi aban abun kipi an ta aning samlang, nenghon-olang. Pu ansi kamatha thulo jo. Lasi itum akhei kolo suang ding si dolo. Sijin sumi mi kan lo jo. Nelitum kejutsi lo, nelitum sitame kaprek kaprek arat atum along pen sitame lamthe arjulong pho, Karbi atum ke phodet pingnedet pu. Laso aputhak kejutsi along sitame nangli laso lamthe paklar pontha. O la phodet pingnedet ke itum a-Karbi lo, itum inglongso akhei along lake isi a-ot si dokoklo bon. Ne ketheklong ateng ke he. Athe Sumila Ronghangpi ahut ta ko-ansi rat amek paphrang pri nanglang. a Karbi Anglong adang pisi amek ve pranglo, je keche ke bihem kebidun ke lason jo. Puke amek ve prang-etlo itum arat aphan. Lapen ningkan ko-ansi padak lang mati jo. Kalang. Non lako la Rahul Rongpi ta non chevoijuilo. Lapen parnisi alom heta, neli hem ni, neli ik asopi anta virchor lo. Niphu tok ke long. Lapen laso angbong ta penang an Sumila Ronghangpi aphi jong ta penang an alam kepho lang le. Jo phodet tinidet, phodet tinidet, kosonlo ma, neli ta labang ke nangthan kedetlo. Ilitum akhei along a-ortong do kolom ne pine pu abang lo neli pu abang ke. Lasi labang ke itum chelar nangpo non abang ke. Jong nelitum methang adim kangting siring puseta un an ke methang adim si lo pacharli aphan non abang ke kechebi ponji aphan si bor-i nangpo. Lapen un an ke la methang Diphu alom, Dongka alom, asabo town area alom si, jasemet ke la itum Karbi akhei atum asomar aphan kebidun si kemeji la. Kebidun si kemepo athe la plain area Roha, Nagaon, Hojai, tangho, ha Kampur, tangho, Morigaon, tangho. Lahai alom abang keche kebi ahem kebidun mente. Methang ahem, methang Karbi akhei janang bong si, labang kebidun si, non abang ke klem nangpo. Lapen ke isi kethan kangtung abang ke la link he, lason hadak la angbong he, middleman atum do la. Middleman atum do, latum si hapu aparok pen chingkipo lapen lapu ilitum a-Karbi api apo pen chingkipo, je hadak kemesen, hadak nangli sopo, nangli sopi bite, hadak kemesen, je hadak ke kaprek ason kali mesen, lasi hadak bidun ta chok pu la, lapu ta thanpo lapen hapu abang chakdunpo, neli nangri pithek, nangpalong pithek. Pinso ma nangji, arso ma nangji, ko-an arta ma nangji, neli nangpalong thek. Ta neliphan nangmatha nangji. Jo lapuson middleman na do, itum ilitum angbong lake. Karbi kejan angbong si do. Tapi lahai ke klemkle nangji, lahai ke hingnolo. Lapen ke aphrang ke lake, lahai atum aphan jongsi nelitum theklok te nelitum ke lake nepvekpo lake. Lahenlo kai. Oh, chorolo ante Karbi Anglong News aphan lapu-an apor nangchipi pon thek apot nangliphan sitame. Chok, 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 choro, kardom lo. Kardom, ajo kardom. Oi, ta, ta.